Pada suatu hari, ada kucing yang sangat kelaparan, dan dia keliling hutan mencari makanannya, dan si kucing menemukan sungai yang sangat banyak ikannya. Lalu si kucing berjalan ke tepi sungai dan siap menangkapnya. Dan pas si kucing ingin menangkap ikannya, dia kecebur ke sungai. "Tolong, tolong aku!" teriak si kucing. Lalu ada seseorang anjing yang mendengar suara minta tolong. "Seperti ada yang minta tolong," kata si anjing. Si anjing pun tiba. "Sabar ya kucing, aku akan mengambil ranting untuk membantumu." Dan si anjing menolong kucing dengan melemparkan ranting ke air. "Terima kasih ya anjing, sudah mau membantu aku. Jika saja kamu tidak mendengar suaraku minta tolong, aku seperti sudah tenggelam," kata kucing. "Iya, sama-sama kucing," kata si anjing.